1 nong simnani bising khopjak Hejamara RD block ni bisingo Murabari amchaio haino hai miya hor thangnaio damchini khaksa tama jorao Amit Debbarmani nukhungo swbai sukrup khlaijakmani samung sitra tangnairok bai yang bihik saka mwkhango ri kosom riwi swbai sukrup khaipaikha hwnwi tei bini nukhungni manwirok joto twlangbaikha hwnwi sawi khwnarikha bihik. O patimungno twiwi Mongol Debbarma thangwi naikha Amit Debbarmani nukhungo. Kerongni bwkhaktwi yapri naharjaknai hwnwi saka Mongol Debbarma. Amit Debbarma kharya hwnkhe butok khlaijakhamo hwnwi saka. Tei 12:25 ni somoyo o gothona wngkha. Tamni bagwi wngkha? Tamni bagwi hwnkhe o 6 tarikh o kaisa ani bwsaini viral wngmani. Hwnkhe bo map sandi hinwi sankha. Sankha hwnkhe tei kaisa kok bo map sandi hinwi sankha, sanwi teisa phaikha bwrwi bodolok phaiwi ani bwsaino saka nukjagwi ma sanai abo wngya kho hinwi. Hwnkhe sanani hinwi chwng manikha aswk baino borok hinpaima baino. Mani man pore khe teni dino hwnkhe chwng news o kaisa news o nukha. Nukha kok Tripura channel o nukha. Amit ni mungwi kaisa FIR wngkha. Bo thana bo rijak chwng saimaya koi sao. Hwnkhe bo sanliya abo nugwi. Sanliya hwnkha hwnkhe chwng nila khaino tongkha, FIR se khaikha hwnkhe chwng tei kunu wngwlakha. Hinwi chwng nila khaino tongkha, susto khaino. Hwnkhe aphuru khe iko miya phaikha, miya phaikha hwnkhe buma bodolok phaio. Phaiwi ani bwsaino kari ridi hinwi sao. Hwnkhe ani bwsai hinkha hwnkhe miya Agartala hai tei khwai thangjak kho. Iko ani bwsajwkni birthday 23 tarikh o khainani. Khana te, khanani ten dino ta. Hwnkhe bo ayang o samung nangwi thangmani bini sotor bari o. Hwnkhe thangmani, hwnkhe nogo kwrwi, hwnkhe abono ano kari ridi hinwi chini nok rok budung dadang khaibaikha jotono. Hwnkhe chwngno rombo sokpre o, hwnkhe thana phuru hwnkhe wngkha ano o bagan, rubber bagan tolani simi waisa nokho o yang sopre twlangkha, abo norok thangbaikha. Je media rok phainai rok ta thangbaikha, aphuru khe ano iko naisikdi hinwi somjai tongmaikha, ang miya doctor thangkha iko. Yango bo o bisma rima ani dakhon terajak, ang miya doctor thangwi bithi rok naijagwi bithi rok ma chakha. Hwnkhe aboni karon phaikha hwnkhe ani bwsai phaikha sarwi ani mwtwi mwtwi ta obosta wngthaka gothona nogo phaidi. Nimang sakha se khana salaina bo kwchangwi sai kwlango sakha ta o sibo tongo hinwi. Hwnkhe bwsai phaikha ani, bo ani slai swkang chwng hospital phaikha, ani bwsai nogo kaphaikha, kaphaimani pore khe chwng salai akoino susto khaino mai mui songwi chalai thulaikha. Thumani pore khe 12:25 ni somoyo swi swngo, hwnkhe swi swngkha hwnkhe chwng bo sichakha, sichawi naharkha hwnkhe no chini ri sri phaikha dudung dada hwnkhe ani bwsai kaisa jandala tongo ganthi twi. Emtwi bakhlai kharkha. Kharmani pore khe ang khai ton tongkho, kharmaya kota. Hwnkhe aphuru khe jotono khe jandala twi kaisa, ni ukolog jandala twi. Swbai hapkha mangnwi. Current khe already bok swng bare no buphai sibaikha. Hwnkhe buphai sibaikha hwnkhe iko nukani ta phatani. Hwnkhe nokni khe rijakya hwnkhe bo aphuru khe hapkha mangnwi hwnkhe ang baire ni pilala bai borok nukha mwtwi mangnwi hapmani. Jotono khapungjak bong chehera nukya. Hwnkhe ang kharkha mo ang buini nukma hai ang bo khaijaknai. Phai yok bwla khani ang kharkha, ang bo kharkha, bolongo hwnkhe ang ma songo kharkha, o ma bwsa bai khe re, jengma mwtwi mwtwi khai tongkha, borok bwsa laikha, borok bo nok bisingo no kirijak tongbaikha. Tarpore khe ang kharma pore khe tei saimaliya khawi. Tei tarpore khe atwi gothona wngma pore khe naimwthang iko police rok phaikha ta. Phaikha borok aita rok somoi phaikha, phaiwi naiwi thangkha borok. Thangkha hwnkhe iko ta twi ta jotono ani nokni manwi kwrwikha. Subar hoite fridge, TV jotono bokhogwi kwlangbaikha ani jotono mungsa kwrwikha. Tabuk khe norok keboni saka o kunu FIR rok da khaijaknai? FIR to borok si sidi ya hwnkhe tamo khainai bo te. Borok si kaham khe chongwi maya hwnkhe nijini jan banchina bagwi ni ang bo ma khakha. Ang bwsai bo ang bono nainani jan FIR khainani naina hwnkhe ani jan banchi ang miya aro kwthwi ani bwsai bo. Hwnkhe Kok hwnkhe no ani birthday, bwsajwkni birthday khaina hinwi ang cash rang 60,000 tonmani, tei ani chain, tei ani mathiya wakhum jonwi tongo, abo jotono kwrwikha. Kintu bo khe miya police rok phaiphuru khe abo ang naiya, kabui simi gurwi tongkha, tini ang tehe nai borok thangbai naiphuru khe ani kwrwikha ani cash rang 60,000, tei chain. Miya o jeta police phaiphuru todontoni bagwi, hoitoba todontoni bagwi phaiphuru police rok tam tamo khoti rok wngkha, swi twlangkha nale? Swikha, swikha borok. Hwnkhe tam tamo swi langkha borok? Tamo tamo to swikha, abo ani husband bai se salaio, abo ang aswk satung Hwnkhe mathiya rok kwmama khe tini phungo se saimano? Tini phungo se saimano, ang suitcase nai naikha. Hwnkhe police ni record o kunu mathiya rokni kwrwi nale? Saharkha saichung bai ko sar nongo saharkha, muti muti kwrwi. Nok phaiphuru khe bo kabui se unanga khalai tongo hwnkhe. Phaiwi naiphaiwi kwrwikha hinwi sakha. tong kwchang tonglaina bagwi, halok kaham tongna bagwi tamo kwchana muchung? Jokhon tei se borok bwrwi bodo thanda se ni mangsa naio hwnkha hwnkhe borok mwtwi tangthung, thanda khai salaiwi no, wngkha no susto babe khai salaithung, tamni bagwi mwtwi khaina ba borok. Hwnkhe tei kaisa kok, tei kaisa kok uko borok miya je sai kwlango nini bwsaino tudi thana o chwng bo thayano buma bodol leader leader rok khoma sanwi rinai hwnkhe bo usi bo sao ang bo tongo soi duita bono ririwi. Mane norok to tini thana o thanani kok tongmani nakar sana bagwi. Obo khe bwswk jora tei kubui? Kubui no tongmani no. Ani nok si mwtwi gothona wng thangkha ani nok si jotono mwtwi lupat wngkha ang tam khe tak thanai. Ani mo khe tak sabo nainai. Ani to kunu mungsa kwrwi khe ang tak tam khe chanai. Aboni bagwi khe sabo daito nahanai ani moni bagwi. Nini mung? Ani mung khe Rina Debbarma. O kamini mung? Rairwngbari. Nini saini mung khe? Saini mung Amit Debbarma. Manphaikha. Prai 2ta 2:30 jora rogo police rok bo phaikha hwnwi chwng khnakha thanani OC. Ang nijebo OC bai kok salai hoka. Chini Sidai PS ni OC bai, chini Jayanta babu bai. Tamo dermung kalaikha bongni nukhungo? O jaga o phaiwi ang sak baithang bo nukha, tabuk bo haino kalaijak tong nukha. O jaga je Godrej swbaijak kha, tei sofa swbaijak kha, fridge swbaijak kha, sanduk swbaijak kha, alna swbaijak kha, orthat jotono lutput khlaikha. Tei tebo swngwi sai mankha, bini chwraini birthday o joto koyek din ni pore no khlainani bagwi preparation o tongjak. Aboni bagwi 60,000 rang cash tongjak. O 60,000 rang bo luti tlangkha almira bokhogwi. Aboni yagulo rangchakni chain tei rangchakni wakhum jornwi tei rangchakni bala mathiya. Obo bo tlangkha hwnwi chwng khnakha. Obono karwi tei kwbangmano je nokni joto mane bera rok tanchigwi kwlang baikha, jehetu tin bera mo, jesa bai bubo latha bai bubo hoito kichigo, da bai tan bo kichigo. Obo hai. Khe ang sana naima khe obo se Amit judi no bini personal attack kebono khlaijak twi wngkha, bul bosoto obo hai wng tongkha khe bo nakar bo sankha. Nakar sandi himani mote bo nakar sankha, abo bai jotesto wngjakya. Aboni yagulo borok bwrwi bodolrok phaiya khoi, buma bodolrok phaiya khoi, hesto nesto khlai phaikha. Abo bai bo wngjakya. Borok case bo khaikha, abo bai bo wngjakya. Abo hai khlaiya khoi phaiwi je lutput khlaimani tei bongni sompot dongso khlaimani. Khoroksani life no nosto khlaiwi pura bini property dongso khlaimani abo belai chaya. Obo naikhlai tongnai Ishwar nugwi tongo. Ishwar salsa oboni jobab rwnai. Ebong kubui kubui no obo hai khe jodi no bektigoto akrusho property dongso khaikha hwnkhe chwngbo chup khai tonglak, chwngbo bwskango kok tisanani bagwi badhyo wngnai. Amit bo just language bai galagalis khaikana, hoito kok lai phano sajak twi wngkhana, nwng nangkha khe Amit no nwng politically language o kok samani, political bai nwng kok sadi, tamo bini sompot no dongso khaina ba? Sompot dongso borok simi khlai maya, sompot dongso buibo khlai mano. Obo hai khe Tiprasani hamkraini bagwi, Tiprasano thansa khlainani mungwi tei Tiprasano mwthangnani bagwi swnamjak Tipra Motha, boni je asol tongmung 2021 ni simi je sijakmani, nukjakmani, tini swk jora abo paiyakho, obo hai jodi wngkha hwnkhe kebo chup khai tonglak, salsa obo jesa khai phano mane brush wngnai, aboni bagwi ang koinani muchungo, obo hai je buini sompot dongso khlaimung, hai khe obo hai khlaiya koi je oborok mane je nosto sorry sandi hwnkhe bo sorry sankha, notoba bahai khe sorry sannani nang, norok jodi saka hwnkhe amtwi kheno bo sorry sanani bagwi raji bo wngkha. Amon pore bo bini property dongso khaiphaimani, bini life no borbad khlaimani, obono chwng kebo nai tonglak, chwng oboni bagwi party rupe chwng initiative nanai. Belai kheno. Norok khe oboni bwkhak tei kuno kerongni raida tei Chwng obossoi khainai, chwng obossoi khainai, karon bini property dongso wngkha. Obo hai khe property dongso khai loi. Borok keboni nukhungo obo hai khe habwi sompot lutiwi, rang rangchak tlangwi borok nukhung cholinani bagwi mo dakat se dakai. Sompurno dakati se. Jodi soi soino Amit no joliwi, hai khe ba bini poribar no joliwi, mungsa swk yagul sunani muchung kha hwnkhe, bono phaiwi je hesto nesto khai phaikha, bini bihik no, bini bwsajwk no, bini bwkrajwk no, abo bai jotesto ya diba? Bwsak baithang nakar sankha jotesto ya diba? Aboni pore norok jodi no mwtwi khai nakar sana nangnai, thana o thangna nangnai, hei khaina nangnai, sei khaina, jotono gosikha, abo bai jotesto ya diba? Tamoni bagwi obo hai khlai di. Obo sompurno dakati ebong o dakati ni hisab Haikhe dakatini je masul oboisoi mana nangnai, je culprit borokno chwng oboisoino chwng phiyokya ebong chwng bongni